la lettre de Rimbaud à Paul de Meny, datée de Charleville, 10 juin 1871. Une belle lettre de 5 pages, comprenant à nouveau 3 poèmes, Les poètes de 7 ans, Les pauvres à l'église et Le cœur du pitre. Et nous commençons à 400 000. 1 200 000. Ah, bon. 1 200 000 à Haute-Voie-l'Enchère. 1 200 000. 1 200 000 pour Haute-Voie-l'Enchère d'1 200 000. La jambe de Rimbaud, de retour à Marseille, comme un affreux cargo chargé des troncs vermeils, dérive en immondice à travers les égouts. La beauté fut assise un soir sur ce genou. Horreur à rare Arthur, et tu l'as injurié. Horreur à rare Arthur, tu l'as trouvé amère, la beauté. Une saison en enfer foudroie l'Abyssinie, aux sorcières, aux misères, aux haines, aux guerres. Voici le temps des assassins que tu sponsorisas, en livrant tous tes flingues au royaume de Shoah. Horreur à rare Arthur, au Bentley, au château. Horreur à rare Arthur, quelle âme Arthur est sans défaut. Oh, banque. Premièrement, la question de tout lire s'impose, de faire tous les voyages s'impose, et par conséquent, parler de Rimbaud, c'est donner sa vie à soi. Une vie réclame une autre. J'avais 12 ans. Lui en avait 172, donc il soit mort beaucoup plus jeune, mais il n'est pas vraiment mort. Puisqu'il vit dans mon cœur. Bon, pour moi, c'est celui que je préfère, hein, de tout. Rimbaud. À la lumière coupante.
Un amoureux des mots, comme je le suis moi-même. Un illuminé, puisqu'il l'a dit lui-même, les illuminations. J'aime surtout, par-dessus tout bien sûr, les poèmes en prose, les illuminations et Une saison à l'enfer. Mais j'aime aussi certains poèmes, peut-être simplement 3 poèmes en vers, je veux dire. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule. Sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois dans un aune qui dort quelques nids d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Rimbaud, c'est le grand pyrotechnicien de la poésie. C'est avec lui que quelque chose explose dans le ciel de la poésie. La poésie de Rimbaud, c'est quelque chose de magique, quelque chose d'ineffable, quelque chose de difficile à cerner, à trouver. Hein. Et on est prêt à aller n'importe où, au pôle Nord, on est prêt à traverser la galaxie pour trouver cette chose. On est prêt à aller n'importe où, n'importe comment pour trouver cette chose. Quand j'étais petite, je n'avais pas tellement conscience que la maison où j'habitais était hantée par une grande présence. Mais petit à petit, en voyant des gens arriver du monde entier, de l'autre bout de la planète, des Philippines, du Japon, de la Californie, bon, petite, ça m'intriguait. Ils venaient rendre visite à un fantôme avec lequel j'ai appris à vivre, que j'ai appris à connaître. Et quand je l'ai découvert vraiment dans sa poésie, à ce moment-là, ça a été autre chose. Donc, il ne m'a plus quittée. Les poètes, les artistes sont des sans-abri. Ils n'ont pas de toit au-dessus de leur tête. Hein. Aller dans la maison d'un poète, la maison de Beethoven, la maison je ne sais pas, de Shakespeare, ça n'a pas de sens. La maison du poète, c'est son œuvre.
dans la poésie de Rimbaud, il y a quelque chose de précaire, de destructible, évidemment, de jetable. Alors, si je dis ça aux prêtresses qui gardent le temple, elles vont me tuer, mais moi je sens qu'il y a quelque chose de... J'ai écrit ça, puis voilà, quoi. Tenez, voilà. Il y a un côté comme ça, désinvolte. On a l'impression qu'ils ne se rendent pas compte, des fois. L'étoile a pleuré rose au cœur de tes oreilles. L'infini roulé blanc de ta nuque à tes reins. La mer a perlé rousse à tes mames vermeilles. Et l'homme saigné noir à ton flanc souverain.